Cuando hablamos del tratamiento, continuamos hablando de las medidas preventivas y aquí es importante. Tenemos una vacuna que nos ayuda contra esta enfermedad y es precisamente la DPT, que puede ser tomada durante el embarazo. Las madres durante el segundo trimestre pueden tomar para pasar la inmunidad a los pequeños y que una vez que nacen está dentro de la mayoría de los esquemas de vacunación a nivel mundial, sobre todo con las primeras 3 dosis en los 2, 4 y 6 meses de edad. Además de esto, todas las medidas preventivas que conocemos de las infecciones respiratorias. Y por ser la Bordetella pertussis, también, como es una bacteria, va a llevar tratamiento con antibiótico, por lo que vamos a hablar de los macrólidos, que son los de elección para este tratamiento, como acitromicina, claritromicina, y en una segunda línea o como una segunda opción podemos entonces tratar también con el sulfaprim, que por supuesto siempre con prescripción médica. Importante, ante un cuadro similar, nunca quedarnos en casa, sobre todo cuando los lactantes son pequeños, pero todos en sentido general deben ser evaluados por personal calificado.